sur nos chevaux, dressés de toute notre taille. Nous avons traversé cette plaine du soir. Je ne me lassais point au passage de voir ces monuments qui crient « Champ, fini la bataille !» Héros, c'est à cheval et non pas à genoux que je saluais ce soir, vivante cible, sous l'exécrable feu germain. Est-il possible que l'on ait pu venir tuer nos gens chez nous ? Les drapeaux, la pierre au large de la plaine, bornes montant moins haut que les meules de blé, et qui marquent l'endroit où repose, assemblé, un groupe de Français ivres de mâle haine. Au creux des crépuscules à droite s'effaçant, Paris quotidien s'allume dans la brume. Mais, parmi ce couchant pacifique, je hume je ne sais quelle odeur ancienne de sang. Patrie, ô cruel mot qui ne veut pas se taire, je songeais à ces morts couchés sous les labours. Je disais, leur sang coule aux veines de la terre, et cette odeur, ici, persistera toujours. Ce Paris violé, jadis, comme une femme, le regardant au loin dans son couchant câlin, tout bas je répétais la colère dans l'âme. À nous d'entrer un jour en vainqueur à Berlin.